محاضرة النهاردة فيتامين دي ديفيشنسي ريكتس اند تيتاني. المحاضرة دي بتقدمها دايما الدكتورة فايدة محمد مصطفى، وهي ما شاء الله عليها يعني بتقدمها في غاية الروعة، بس لتعذر وجودها هنا أنا هقدمها مكانها. أول حاجة definition، يعني إيه rickets؟ It's failure of mineralization of growing bone، يعني الكالسيوم يتحط وبعدين مش عارفين نعمل remodeling للبون علشان تبقى قوية وكويسة. Found only in growing children before epiphyseal fusion. الريكتس يا إما due to calcium deficiency أو phosphate deficiency. إحنا phosphate deficiency والحاجات التانية دي مش علينا، فإحنا هنركز في الكالسيوم deficiency. وكالسيوم deficiency السبب الرئيسي ليه عندنا الفيتامين دي deficiency. Causes of vitamin D deficiency rickets: lack of exposure to sunlight, dietary deficiency أو congenital. الفيتامين دي ليه سكتين للميتابوليزم، إما فيتامين دي 2 أو فيتامين دي 3. دي 2 ده موجود في الأنيمال سورس زي الفيش ليفر أويل والإيج يولك. فيتامين دي 3 ده موجود في السكين، وبيحتاج دايما اكسبوجر للأشعة فوق البنفسجية الألترا فايوليت ريز عشان يقدر يحوله للكول كالسيفور. دولت السكتين بتوعنا. دايتري سورس واللي موجود في السكين ويتعرض للأشعة الفوق بنفسجية، يروح للليفر يحصل له هيدروكسيليشن يبقى 25، وبعدين يروح للكدني يبقى داي هيدروكسي 125 داي هيدروكسي كول كالسيفور، وبعدين يبتدي يبقى absorbed عشان يروح يعمل deposition في البون في absorbed intestine وكل الفوائد بعد كده بتاعت الكالسيوم. normal daily requirement of vitamin D 400 international unit per day، ده للطفل العادي. أي طفل حتى لو مش مريض بنين العظام لازم ياخد 400 international unit per day في الأكل في دواء في أي حاجة، بس لازم ياخدهم. وإذا كان low birth weight infant يبقى هياخد 1000 international unit per day. إيه فوائد الفيتامين دي؟ بيعمل إيه؟ It promotes intestinal absorption of calcium and phosphorus. It increases reabsorption of calcium and phosphorus by kidney tubules. It has a direct effect on mineral metabolism of bone deposition and resorption. يعني بيساعد الكالسيوم إن هو يطلع من الأمعاء من الكدني للدم عشان نستفيد بيه، وإنه بيساعد إن هو يعمل له deposition في البونز عشان البونز بتاعتنا قوية وكويسة ونقدر نقف ونتحرك عليها. ايه اللي يحصل لو حصل deficiency في فيتامين دي؟ أول حاجة هتحصل إن الانتستين هتفرز كالسيوم قليل، هتعمل absorption لكالسيوم قليل. decrease calcium reabsorption from small intestine، وده هيعمل hypocalcemia، يعني الدم الكالسيوم اللي فيه هيبقى قليل. ايه رد فعل الجسم لما يبقى الدم الكالسيوم اللي فيه قليل؟ يقوم يقول يا باراثايرويد جلاند طلع الباراثايرويد هرمون علشان يطلع لنا كالسيوم كتير نقدر نعوض الهايبوكالسيميا اللي حصلت هنا. ياخد الدم الكالسيوم منين؟ يبتدي ياخده من العظم بتاعنا، يطلع الكالسيوم ويدخله للعظم، عشان كده يحصل عندنا الريكتس. Sequelae of vitamin D deficiency: defective mineralization of osteoid tissue leading to rickets. Low serum phosphorus due to increased level of hormone which decreases phosphorus reabsorption from the kidney with increased phosphaturia. Elevated serum alkaline phosphatase due to increased osteoblastic activity. يعني من علامات الريكتس بتاعتنا ان الالكالاين فوسفاتيز يزيد في الدم. Etiology of rickets قلناها قبل كده وهنقولها تاني بالتفصيل. Decreased vitamin D in diet. Breast and unfortified cow milk, cereals, vegetables and fruits contain small amounts of vitamin D. يعني أي طفل بيرضع طبيعي لبن الأم دايما deficient vitamin D. يبقى بعرف إن الطفل بتاعي ماشي breast feeding لازم اوتوماتيك أكتب له
حاجة من بره تعوض له الديلي ريكويرمنت بتاع الفيتامين دي بتاعنا، أو لو هو ماشي على كاو ميلك، إنما لبن الصيدلية بيبقى متضاف له الفيتامين دي بتاعه. inadequate direct exposure to ultraviolet rays of the sun. الأطفال اللي بيتلفوا جامد قوي بالهدوم ده ما بيوصلوش عشان الشمس كويس عشان نقدر نفعل الفيتامين دي اللي موجود على السكين بتاعنا، أو الأطفال اللي لونهم غامق. These rays do not pass through ordinary window glass, and dusty atmosphere interferes with the passage of ultraviolet rays. يبقى احنا لازم نتعرض يوميا لجرعة من الأشعة الفوق بنفسجية عشان نفعل الفيتامين دي بتاعنا. Black children are susceptible to rickets due to inadequate penetration of sunlight through the skin. Rapid growth increases the demands for vitamin D, as in low birth weight infants and the first year of life. أو malabsorption. Malabsorption يعني الانتستين مش قادرة تطلعه بكمية كويسة. Anticonvulsant therapy may interfere with metabolism of vitamin D. Congenital vitamin D deficiency يعني هو مولود عنده نقص، والمفروض إن إحنا بنتولد عندنا ستور من الأم بتاعتنا 3-4 شهور يكفينا، إنما في أطفال الأم نفسها deficient of vitamin D، فالبيبي بيتولد ساعة ما بيتولد على طول deficient in vitamin D. During pregnancy, vitamin D supplied by the mother is adequate for intrauterine life and for few months after birth. These stores are deficient with prematurity. In severe maternal deficiency of vitamin D, a rare congenital vitamin D deficiency of the newborn infant occurs. These infants present with hypocalcemia. Rickets is a disease of growing bone, and protein energy malnutrition causes arrest of growth. يعني احنا عندنا في البروتين انرجي malnutrition أطفال المرسمس بيبقى فيه حاجات بارزة كده في صدرهم اللي احنا بنسميها السودو روزاريز. في ناس تتلخبط فيها وتقول لا دي روزاري بيتس حقيقية بتاعت ريكس. فاحنا القاعدة بتاعتنا السؤال بتاعنا هل ينفع تبقى دي الترو روزاريز فعلا في المرسمس؟ بنقول لا يمكن الريكتس يجي مع المرسمس في نفس الوقت. لأن ليه؟ لأن الإجابة هنا موجودة قدامنا. الريكتس is a disease of growing bone، يعني في تيشوز بتتحط وأنا مش عارفة أعمل لها ريموديلينج. إنما البروتين انرجي malnutrition ده arrest of growth. أمال إمتى الريكتس يظهر على عيان المرسمس؟ The presence of clinical manifestation of rickets in children suffering from protein energy malnutrition may be explained by the rachitic process preceded protein energy malnutrition. يعني الريكتس حصل قبل protein energy malnutrition. Clinically, bone change persists for months or years. أو protein energy malnutrition decreases the intestinal absorption of vitamin D and calcium, with marked deficiency of vitamin D supply. Rickets may occur. يعني حصل malabsorption عند الطفل بتاعي. أو protein energy may be present in cases of vitamin D resistant rickets. في سبب تالت برضو إن أنا أعالج المرسمس وما أعالجش معاه فيتامين دي deficiency، فيبتدي يتحسن الطفل فيبتدي يبان عليه الريكتس. Pathology. Normally there are two types of ossification: endochondral and subperiosteal. endochondral اللي هو بيطور العظماية من فوق ومن تحت، وسبperiosteal اللي هو بيديها العرض بتاعها. In long bones, endochondral ossification occurs at the growing end of bones and leads to increase in length, while subperiosteal ossification leads to increase in thickness of the bone. Osteoblasts deposit osteoid tissue matrix, which is rapidly mineralized by deposition of calcium and phosphorus. ده منظر العظم الطبيعي، ده منظر العظم في حالات الريكتس. ودينا شايفين الاوسيفيكيشن قليل ازاي. These changes result in wide irregular area of non-calcified cartilage and osteoid tissue, rachitic metaphysis. It is less rigid than normal bone. This zone is responsible for many skeletal deformities. It is compressed and bulged laterally, producing flaring of ends of long bones and rachitic rosaries.
فليرنج تبقى زي اللهب كده، يعني ايه، طالعة لفوق زي كأني مولعة نار. والراكيتيك روزاريس اللي هو العظم البارز في الصدر بتاع الأطفال. Clinical manifestations of rickets, age incidence من 3 months ل 3 years. احنا اتفقنا قبل closure of epiphysis. Early clinical signs, craniotails, this due to thinning and softening of the outer table of the skull bones. It is detected by pressing firmly over the occiput or posterior parietal bone, eliciting ping pong ball sensation. تبقى العظمة طرية، وده بيبقى لغاية 8 شهور في العمر. العظمة طرية فكأني بزق حاجة كده من ناحية لناحية. Flaring of ends of long bones, broad ends of radius and ulna. Marfan sign, flaring of the lower tibial metaphysis forms a prominence above the normal prominence of medial malleolus with a relative groove in between. Rosary beads, they are palpable. في البروتنينج لازم احس الايد من فوق وانزل لغايه تحت والاقي ايدي تفتح، ده معناه ان في برود اندز في الراديوس والالنا بتوعي. المرفان هنا في عظمه وهنا في عظمه، لما بيتحط فيهم التيشوز ما بيحصلهمش ريموديلنج بيكبروا، فالجروف ده بيبان اكتر، فده هو المرفان ساين بتاعي. والروزري بيدز هو ديبوزيشن اوف تيشوز عند الكوستروكوندرال جانكشن بتاعت الشيست. Clinical signs of advanced rickets, الهيد، أول حاجة الهيد. Softness of the skull may cause asymmetry of the head. ممكن تلاقي حتة كبيرة وحتة مفتحة مثلا. The head may be larger than normal. There is bossing of the parietal and frontal bones due to excessive osteoid tissue. The head has a box-like appearance, caput quadratum. مطرح ما بينام الطفل بيسند عليها فبتتفتح تعمل كابوت كوادراتم. Delayed closure of anterior fontanelle، ونبقى عارفين كده كل سن المفروض الانتيريور فونتانيل بيبقى عمرها قد ايه، وابقى حاطه ايدي على الفونتانيل بتاع الطفل فيرتيكال مش ترانسفيرس، وفي الامتحان دايما اقيس بالسنتيمتر مش بالفينجر. Delayed eruption of teeth، منساش ابدا افتح بق الطفل بتاعي واشوف سنانه، لأن دي علامة من علامات الريكتس. with defective enamel and tendency to develop caries. أغلب الوقت بتبقى شكوى الأمهات في لين العظام، يا إما إن الطفل ما بيمشيش أو إن الطفل سنانه لسه ما طلعش، فيبقى delayed eruption of teeth حاجة مهمة لازم أسأل عليها وأشوفها في الامتحان. thorax, rosary beads, they are both palpable and visible. تمام؟ يعني أنا شايفاهم وحساهم في نفس الوقت عشان أقول إنهم تو روزاريز، دي روزاري بيدز وده الطفل العادي. Pigeon chest, the sternum with its adjacent cartilage appear to be projecting forwards. اللي احنا بنقول الانتروبوستيريور diameter بتاع الشيست بيبقى أكبر من الترانسفيرس diameter. Vertical grooves زي longitudinal grooves. These sulci are seen posterior to the rosary beads. Harrison sulcus, a horizontal groove at the lower border of the chest along the costal insertion of the diaphragm. ده longitudinal groove ودوت الهاريسون سالكس. تمام؟ باين كويس خالص هنا في الطفل ده. Abdomen, displacement of liver and spleen downward due to thoracic deformity. Odd belly abdomen and constipation may occur due to hypotonia of abdomen and intestinal muscles. Spinal column, dorsal kyphosis appears during sitting and disappears when the child is pulled up by his arms. Posture kyphosis، امسك الطفل كده من تحت بطنه واوقفه لفوق يقوم ظهره يتفرد لو هو عنده الانعزام، انما لو الكايفوزس ده حاجه حقيقي هو مولود بيها عمره ما هيتفرد ده. Scoliosis and lumbar lordosis may also occur. Pelvis contracted inlet and outlet may be present. Pelvic deformities may be responsible for difficult labor in females and may necessitate cesarean section. Extremities, enlargement of ends of bones, this may be visible. دي اللي أنا بقول لحضرتكم إنه ناخد إيد الطفل من فوق وأنزل لتحت، المفروض إن هي تبقى إيدي نازلة بنفس الاتساع، أجي تحت ألاقي صوابعي تفتح من بعضها
عشان البرودنينج اللي حاصل. بو ليجز ونوك نيز كده بو ليجز وكده نوك نيز. Muscle weakness and hypotonia are common causes of delayed motor activities as delayed sitting, standing, and walking. Rachitic dwarfism, deformities of spine, pelvis, and legs result in short stature. Ligaments, relaxation of ligaments helps in the production of abnormal range of joint movement and deformities. دي طبعا برضه سبب الليفر والسبين اللي نلاقيهم حصل لهم توزس. ايه complications للريكتس ممكن نشوفها؟ Capacity of the chest to expand is limited by chest deformities. This increases susceptibility to respiratory infection and atelectasis. مش بس capacity of the chest، ده كمان الويكنس بتاعت الماسلز، ما بيبقاش قادر، الانتركوستال ماسلز ضعيفة، مش قادر يكح عشان يطرد السكريشنز الموجودة في الشيست. فلا هو الشيست قادر يتمدد كفاية علشان ياخد الهواء ويطلع السكريشنز اللي جواه، ولا العضلات كويسة عشان تساعده على الكافينج. Anemia may be due to iron deficiency. ده جزء من lack of nutritional intake. There are bouts of diarrhea alternating with constipation. Tetany occurs when total serum calcium level decreases below 7 mg per deciliter or when ionized calcium is below 3 mg per deciliter. In advanced cases, permanent bone deformity may occur. Diagnosis, clinical manifestations, biochemical changes, increased phosphaturia, low serum phosphorus level, normal range 4.5 to 6.5, high alkaline phosphatase level أكثر من 450. Serum calcium level is usually normal. Hypocalcemia may occur in advanced untreated cases. يعني مش common إن إحنا نلاقي hypocalcemia مع عيانين الريكتس، لأن إحنا اتفقنا إنه الجسم بياخد من العظم عشان يحط للدم، إنما لما يبقى severe advanced cases وخلاص العظم ما بقاش فيه اللي يديل الدم، تبتدي تظهر المانيفستيشنز of hypocalcemia. Radiologic changes, the lower ends of radius and ulna give the best information because they are readily accessible, surrounded by thin tissue, site of rapid growth. الثلاثة ساينز اللي احنا اتفقنا عليهم في الاكس راي، كابينج وفرينج وفليرنج. كابينج يعني بلاقي دي عاملة زي طبق الفنجان كده داخله لجوه، هي المفروض مش كده. فليرنج قلنا المسافه بتوسع اللي هي قلنا شبه لهب النار، وفرينج يعني الخط ده متكسر جنب بعض. تمام. هنا في الدبل كونتور، وهنا في ديكريز بون دنسيتي اللي احنا بنسميه راريفاكشن. ممكن الطفل ده يبقى عظمه ضعيف او يتكسر بسرعه اللي بنسميها جرين ستيك فراكشر. كل دي علامات للاكتيف ريكتس. تمام. نيجي نطبقها هنا في الاكس راي. كابينج وفرينج المشرشر دوت، وفليرنج المسافة الكبيرة اللي هنا. Healing rickets, deposition of calcium in zone of provisional line of calcification. This line is separated from distal end of the shaft by a zone of decreased calcification. تمام؟ يبقى أول علامة إن إحنا ابتدينا نتعالج ونتحسن إن الفريمنج اللي كان موجود هنا اللي هو المشرشر ده يروح ويبقى خط كامل على بعضه، ده بيبقى healing rickets. ماشي؟ وابتدى يبان ده وفوقيه الحتة اللي هما بيقولوا المسافة اللي بينها وبين الكالسيفيكيشن. Healed rickets, the calcification starts from the shaft of bone and progresses to involve the metaphysis. يعني بيبتدي من هنا وينزل لتحت. The last part to be mineralized is the metaphysis adjacent to the zone of provisional calcification. آخر حاجة تخف هي الحتة الفاضية اللي احنا قلنا عليها هنا. The shaft becomes united with provisional line of calcification. Healing is complete and is termed healed rickets. Healed rickets.
decreased density of the shaft, double contour appearance of the shaft, the less calcified recently deposited osteoid surround the older, more calcified tissue. Fractures may be present, they may be complete or incomplete, green stick fractures. يعني ضعيفة شوية. Assessment of healing rickets. أعرف إزاي إن الطفل ده ابتدى يتحسن من بين العظام. If vitamin D is given in adequate dose, healing will occur within 2 to 4 weeks and can be assessed by. يعني أنا لما ابتدي أعالج وأدي الدواء التحسن يبتدي يبان عندي بعد أسبوعين ل4 أسابيع، يعني ممكن لغاية شهر ما يبانش عندي تحسن. إيه أول حاجات تبتدي تظهر عندي تتحسن؟ أول حاجة كلينيكال، يعني حاجات أنا شايفاها في صحة الطفل. زي ايه؟ disappearance of hypotonia. اول علامه ان الام هتقول ما كانش بيقعد وقعد، ابتدى يطلع سنان، ابتدى يمشي. improvement of motor activities. The child is able to sit, stand or walk. Disappearance of pot belly abdomen, disappearance of kyphosis, disappearance of constipation, disappearance of craniotabes. The child may start teeth eruption. تاني حاجة biochemical manifestation وبعدين radiologic. Biochemical, the early sign of recovery are decreased level of phosphorus in urine. أعمل له urine analysis ألاقي الفوسفاتوريا اتحسنت. Increased serum phosphorus level, alkaline phosphatase then drops. Radiological manifestations, linear deposition of calcium in provisional line of calcification. differential diagnosis. دي الحاجات اللي ممكن يتغلط فيها مع الفيتامين دي deficiency. Vitamin D deficiency rickets must be differentiated from vitamin D resistant rickets by the dramatic response to the usual therapeutic dose of vitamin D. يعني أنا اديت الفيتامين دي لو هو عنده فيتامين دي deficiency المفروض هيتحسن على طول معايا والاقي الهايبوتونيا والحاجات دي كلها اتصلحت. إنما لو هو فيتامين دي resistant نتيجة مشكلة في الأمعاء، في الكبد، في الكلى، يبقى ساعتها مش هيتحسن معايا لو أنا اديت الفيتامين دي. Rachitic craniotabes should be differentiated from other causes of craniotabes, such as physiologic craniotabes that occur adjacent to suture lines in low birth weight infants and in the first 3 months of life. تاني differential diagnosis عندي hydrocephalus، عشان بيبقى هم عندهم راسهم كبيرة شوية فممكن يتغلط مع الهيدروكيفالس الأطفال اللي هم عندهم مية في الراس. Congenital ceteris, osteogenesis imperfecta اللي هم عظمهم بيتكسر كتير. Achondroplasia اللي هم عندهم ايد ورجل بيبقوا صغيرين شوية. Rachitic rosaries should be differentiated from those of achondroplasia, scurvy, pseudo-rosaries of marasmus. Delayed motor activities in rickets should be differentiated from other causes. Rachitic short stature should be differentiated from other causes, e.g. cretinism. cretinism ده بتاع ايه؟ بتاع الهايبوثايرويدزم. Prevention، ازاي احمي نفسي من دين العظام، احمي الطفل بتاعي من دين العظام. Rickets can be prevented by exposure to ultraviolet rays or by oral administration of vitamin D daily requirement as medicinal vitamin D, or by eating diet rich in vitamin D as egg yolk and fish. Treatment: previous administration of vitamin D should be inquired about in the history to avoid hypervitaminosis D. When rickets is complicated by tetany should be treated at first. تمام؟ يعني ما يجيش الطفل ايديه معوجة اقعد اقول للام عرضيه للشمس واكليه كويس واديله الدواء ده، لا ده في تيتاني، يعني ده في emergency لازم اعالجها الاول وبعد كده اشوف الحاجات الوقائية اللي انا هتبعها. Oral administration of vitamin D in a dose of، هنا بقى الجرعة العلاجية، احنا كانت الوقائية 400 لو تفتكروا، العلاجية 1500 ل 5000 international unit per day in 3 divided doses. This will produce healing within 4 to 6 weeks. Shock therapy, intramuscular injection of 600,000 international unit in single dose. If healing dose does not occur
within 2 weeks. The dose may be repeated once. After complete healing, the dose of vitamin D should be reduced to 400 international units per day. احنا قلنا الشوك ثيرابي ديت خطورتها ايه يا ولاد؟ خطورتها ان هو بياخد جرعة كبيرة قوي من الفيتامين دي، فممكن الجرعة الكبيرة دي تاخد الكالسيوم اللي في الدم تحطه في العظم ويدخل عندي في هايبوكالسيميا. يبقى انا لازم قبل ما اديها لازم اتاكد ان الكالسيوم ليفل في الطفل بتاعي كويس، او ان انا ادي الجرعه دي متقسمه على اكتر من جرعه، على جرعتين او 3 علشان اضمن ان انا ما ادخلش الطفل بتاعي في هايبوكالسيميا. ايه خطوره ان انا ادي الفيتامين دي بجرعه كبيره؟ يحصل عندي حاجه اسمها هايبر فيتامينوزيس دي. It results from administration of excessive amount of vitamin D. Features develop after 1 to 3 months of administration of large doses of vitamin D. Clinical and laboratory features: anorexia, vomiting, hypotonia, constipation, polyuria, polydipsia, dehydration, hypertension, renal damage. كلها حاجات علشان الكالسيوم كتير اللي بيروح يتحط في التيشوز بيسموها metastatic calcium. Treatment: discontinuation of vitamin D intake. لازم أوقف العلاج بتاعي على طول. Restriction of intake of calcium. For severe cases, ammonium hydroxide by mouth or sodium versinate as calcium chelating agent may be used. Corticosteroid therapy may also be used. Tetany. التيتاني هو الكالسيوم يقل عن الطبيعي. Definition: it is a state of hyperexcitability of the central and peripheral nervous system, causes hypocalcemia, hypomagnesemia, alkalosis. Hypocalcemic tetany: calcium in blood is present in plasma. The normal serum total calcium value is 9 to 11 mg per deciliter. It is present in the following forms: ionized calcium, about 50% of total calcium, serum total calcium. Calcium bound to serum protein, principally albumin, is about 40%. Calcium complex to serum anions, mostly phosphates, citrate and sulfate, is about 10%. Ionized calcium is the only biological available form of calcium. Its level is 4.8 mg per deciliter. يعني ممكن لو طفل عنده malnutrition أغلط في نسبة الكالسيوم بتاعه لأنه ما عندوش بروتين يعمل بايندينج للكالسيوم. Tetany develops if total serum calcium level is below 7 mg per deciliter, or when ionized calcium اللي هو الأدق is below 3 mg per deciliter. In neonatal period, hypocalcemia is mainly due to transient hypoparathyroidism. Neonatal hypocalcemia is classified into early onset hypocalcemia في حالات من عند الولادة during the first 3 days نتيجة low birth weight infant of diabetic mother أو birth asphyxia. أو late onset hypocalcemia usually present at the end of the first week زي congenital vitamin D deficiency, malabsorption أو administration of cow's milk to newborn infant due to increased phosphate load and inability of the kidney to excrete phosphate. In children, rickets, chronic renal insufficiency with marked hyperphosphatemia because increased phosphate combines with ionized calcium and forms calcium phosphate protein complex. Diarrhea. Protein energy malnutrition following transfusion of large volumes of citrated blood, as in exchange transfusion, as citrated chelates ionized calcium, hypoparathyroidism. Hypomagnesiemic tetany: normal serum magnesium level ranges from 1.6 to 2.6 mg per deciliter. Tetany develops when total serum magnesium level declines below 1.3 mg per deciliter. Causes: impaired absorption of magnesium from the intestine, persistent diarrhea, protein energy malnutrition, prolonged parenteral fluid therapy, hypoparathyroidism. Serum magnesium as well as calcium are both reduced. Alkalotic tetany: reduction in hydrogen ion concentration results in tetany because it decreases the ionized calcium.
causes persistent vomiting as in cases with hypertrophic pyloric stenosis, administration of large doses of sodium bicarbonate, hyperventilation due to increased CO2 wash. Clinical manifestations of tetany. Clinical manifestations of manifest tetany, carpopedal spasm، وده احفظه بالنص كده شكل الايد بيبقى ازاي. Abduction of hands, flexion of the wrist, flexion of the metacarpophalangeal joints, extension of interphalangeal joints, and abduction of the thumb. Feet are extended with the sole cupped and toes flexible. بيبقى الطفل متألم جدا. ده المنظر ده. الصورة اللي فوق هنا دي والصورة دي. ولازم يتلحق بالكالسيوم بسرعة. لو أكتر من كده، لو أشد شوية يحصل اللارنجيزمس، الطفل ممكن يحصل spasm في اللارنكس وممكن يتخنق. Laryngospasm may cause suffocation due to laryngeal obstruction. أو convulsions لو شد الكالسيوم من عند البرين بقى. They are usually generalized and brief. There are no abnormal neurologic manifestation between the attacks. Signs of latent tetany. These latent signs may be arrested when manifest tetany is not present. Mechanical, ischemic, or electric stimulation of motor nerves are required to elicit tetany. Gvozdik sign, mechanical stimulation. Tap on the facial nerve anterior to external auditory meatus. The response is contraction of orbicularis oris. It is not considered a sign of tetany in newborn infants. Peroneal sign, mechanical stimulation. Tap on the peroneal nerve just below or over the head of fibula. This leads to dorsiflexion and abduction of foot. Trousseau sign, ischemic stimulation. Blood pressure cuff on arm is inflated above systolic blood pressure for 3 minutes. Carpal spasm develops. ERP sign, electric stimulation. Electrical stimulation by galvanic current less than that required for stimulation. Treatment of the cause. Treatment of the cause. Hypocalcemic tetany. Intravenous injection of calcium gluconate 10% solution. Tissue necrosis may occur if solution is given intramuscular or extravasous. يعني لازم يكون intravenous، لازم يكون في الوريد، عضل ما ينفعش. The dose is 2 ml per kilogram, 18 mg per kilogram elemental calcium. Calcium solution should be given intravenous very slowly with monitoring the heart beats to avoid bradycardia or cardiac arrest. احنا بنديه في infusion pump أو جهاز سوليسيت بالراحة جدا جدا. ما ينفعش الحكيمة تديه هي بالحمرة لأنه ممكن يحصل منها bradycardia أو cardiac arrest ودوت بيبقى irreversible. There is a dramatic response immediately after calcium injection. The dose may be repeated every 8 hours until serum calcium level reaches normal value. Intravenous therapy should be followed by oral medication. Calcium gluconate is given in a dose of 50 mg per kilogram per day of elemental calcium for 1 week. Hypomagnesic tetany, intramuscular injection of magnesium sulfate in a dose of 0.2 ml per kilogram of 50% solution. This dose may be repeated every 6 hours for 3 to 4 doses. Alkalotic tetany, hyperventilation is treated by re-breathing in a bag to increase PCO2 concentration. Metabolic alkalosis is treated by giving ammonium chloride. Surgical treatment for cases with pyloric stenosis. Thanks a lot.